ไข้ ตับหลัง ปวดเอว ปวดข้อ ปวดตีน โรคมะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งไต โรคทั้งหลายให้ถอยห่างออกไป โรคคนผี โรคคนคน โรคคนเงิน โรคซับจาง นะ ให้โรคซับจางหายไป Buddhaṃ หาย Dhammaṃ หาย Saṅghaṃ หาย คลายปวด นวดด้วยพระพุทธัง นวด Dhammaṃ นำทองมา Saṅghaṃ นำวัตถุเข้าของ เงินทองไหลมาเทมา หาหาเรเร sampatti siddho brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā parāya brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahālābho bhavantu me. Mettā āti buddha ma a u namo buddha mahādevā sabbe yakkhā parāyanti brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mettā āti buddha